現在進行形という項目を勉強しましょう。まず、ズバリと言います。I am eating an apple。 意味は、私はリンゴを食べているところです、となります。I am eating an apple. I am eating an apple. 今、まさに行われている動作を言うときに使う言い方です。文型としては、主語、プラス、B 動詞、プラス、現在分詞、となっています。この文型を、現在進行形というのです。訳は、今、何々しているところです。とか、何々しています。となります。これまで勉強してきた現在形というのは、私は毎朝何々しますのように習慣として行われているようなことを言うときに使いました。この違いを意識してください。では、例文です。He is playing tennis now. 彼は今テニスをしています。He is playing tennis now. He is playing tennis now. します、ではなくて、しています、というように、いいが入っているところがポイントですね。では、疑問文にしてみましょう。彼は今テニスをしていますか、という文は、この、is を文の先頭に出して、Is he playing tennis now? となります。Is he playing tennis now? Is he playing tennis now? 彼は今テニスをしていますか？答えの文は、Yes, he is. はい、しています。No, he isn't. いいえ、していません。否定文は、B 動詞に not をつけるだけです。He isn't playing tennis. 彼はテニスをしていません。He isn't playing tennis. He isn't playing tennis. 今何々していませんという意味になります。疑問詞のつく疑問文を現在形の場合と比べながらやってみます。まず、現在形の文。What does he do every morning? What does he do every morning? What does he do every morning? 彼は毎朝何をしますか？これは前にも言いましたように、毎朝行われる習慣を尋ねる文です。だから、現在形で尋ねています。これに対して、現在進行形では、What is he doing now? 彼は今、何をしていますか？ What is he doing now? What is he doing now? と、まさに今行っている動作を尋ねています。終わり。